Hello, porikkharthi lok. Icche ami ekko montro sigibong. Ei montro bo loi olode asole hi gora jai, se jinisani sebong. To naman di, tar nang olode ICT montro, ebong montro bo olode 8421. Ibe loi ami olode porikke holot hub hom somoye ami 0 hoite 15, ei je 16 bo je dosomik songkha age, ei dosomik songkha unore olode ami seri bidot, binary-t olode hub sohoje rupantor guri pari ai. Koushik, aja gorong tui sor ei video bo, ebong ei montro bo judi olode ham no gore de oi, toile tenga ferot ai ai. To ei montro bo gome dale jotne ragej, ebong ibe olode tui hamot lagej. To se ei je 8421, ei ICT montro bo loi olode ami hi guribong? 0 hoite 15, iyot je 16 bo je dosomik songkha age, se dosomik songkhare olode hub sohoje olode ami seri bit binary songkhat rupantor guri pari ai ai. Tar moddhe porikke holot hom somoy thai, to ami se hom somoyor bidire ba MCQ-r khetre hene olode jadi olode ami seri bit binary nile pari, se 16 bo songkhar se jinissan se. Jemon, dhoro ami judi hoi de oi, 0 hoite 15, ami olode 13. Etar binary songkha ami bair guribong. Tale 13-r khetre judi hoi de oi, tumi so, etar loi 13 hodok bana jai. Mane ei je 8421 loi ami judi 13 banebatte sedi oi, tale so atto ser 12, ek olode 13. Atto ser 12, 13. Tale ami tara tolendi hi guribong? Tara tolendi ami ek ek di dibong. Ar ibe tolendi 0 di dibong. Tale 13-r binary hodo? 13-r binary olode 1101. Tale 13-r binary olode ami pelonge 111. Accha. Tarpor den olode ami aro songkha loi, dhoro, erpor aro ekko songkha loi, dhoro ami songkha bo lolonge olode dhoro 9. Tale 9-or binary hodo? 0 hoite 15, 9 olode tar bidire ekko songkha. Tale 9-or seri bitor binary hodo? Tale 9 mane tumi so, 9 hene oi? Tale atto ar ek olode 9. Tale ta tolendi 1 1, ar bad baki tolendi 0 0. Tale 9-or binary hodo? 9-or binary olode mor 1001. Accha, tale tumi montro bo asole buji diyo, tumi hitte hamot lage. To hub sohoje olode ami 0 hoite 15 ei 16 bo songkhar je hono songkhar olode ami seri bit binary bo ei montro bo sahajje olode bair guri fele pari ai. Aro sei, accha, dhoro ekku duri tumi dhoro olode 4-or khetre guriba. 4 olode hudu? Tale 4 khetre tumi judi sode oi, already olode ei 8421 loi 4 bana jai de hudu, etar loi 4. Tale 4 judi oi de oi, tale eta tolendi 1, 0 0, eta tolendi eta jehetu nei, tar 0 bujibo. Tale 4-or seri bitor binary hodo obo? 01000, ei olode 2. Te thik sidikke rini judi tumi aro dhoro tumi 14-or khetre bair guri sode oi, 14 bor khetre hi obo? Tale 14 bane, tale 14 banebatte jene je so hi gora puribo amattun? Ta atto ar 2 10, ar olode 14. Tale ei tino bore lager, mor 14 bo banade ai. Tale se khetre tino bo tole olode 1 1 bujibo, ta tolendi 0 bujibo. Tale 14-or binary hodo olo? 110 ibe. Te judi tumi 0 banebatte sode oi, tale 0 baneba. Tale 0. Tale 0 banebatte gele 0 bor binary hi obo? Tale 0 banebatte gele tumi judi kheyal guri sode oi, 0, tar mane ekguyo jog no obak. Tale se khetre hi obo? Tale ekguyo asole no obo ai, orthat hono hissu loi iyot asole 0 bana no jar. Tale 4 bor khetre tolendi 0. Tale 0-or binary hodo? Seri bitor binary olode ibe. Ibe dosomik 0, ibe olode seri bitor binary ai. Thik sidikke rini judi tumi judi hoi de 15, tale 15-or binary hene bair guri pari ami? Tale 15 banebatte so ibe loi 8421, ei montro bo loi 15 bano. Tale 15 banebatte so bekku lager. Atto ser 12, 12 ar 2, 14 ar eke olode 15. Tar mane tino bo jagat 1 bujibo. Tale 15-or binary hodok seri bitor? 111. Ta aja gorong tumi bujjo, bad bagiyan tumi chorcha guri seyo. Ei montro bo loi olode tumi porikke holot hub olpo somoye olode 0 hoite 15, ei je 16 bo dosomik songkha agon, ei je 16 bo dosomik songkhat olode MCQ ok ba CQ ok, proshnot olode tumi tar seri bitor binary manan tumi bair guri fele pariba. Thik age, tomatte bekkunotte shubhokamona, dega obo porer video.